a ir allá por las cargas. Aquí ya acá en la ruta. A ver si allí me logro meter. Sí, no viene el carro, aquí me avienta. Aquí me voy. Claro. ¿Quieres que me lleve la ciudad? Para que agarre clarito ahí. Aeropuerto Dallas. A su forma. Señor, te exaltamos por nuestra adoración. Nuestra carne, nuestra alma te canta a ti, Señor. Bendice alma mía al Señor y bendiga mi ser su santo nombre. Bendice alma mía al Señor y no olvides ninguno de sus beneficios. Él es quien perdona tus iniquidades, el que sana todas tus dolencias, el que rescata del hoyo tu vida y quien te corona de misericordia. Bendice alma mía, Señor, y bendiga mi ser su santo nombre. Sí, bendice alma mía, Señor. No, aquí me lo lleva la grúa. Pero por lo menos podemos bajar las cositas. De sus